Chini joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Lekha swrwngmungni logi logi rwng swrwngnai tei swrwngnai song hostelni simino talbidal design workni samung bai kwrwngwi mano. Bijapni lekha swrwngmung bai simi mungsa man glak. Knowledge lekha swrwngnani bagwi simi ya. Swrwngmungni value wngkha development ni essence swnammani kaisa hatiyar. Kwrwngsalo Kakraban Government Degree College tei Kakraban D.El.Ed College ni kwtal hostel inauguration khlaimani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Manik Saha. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung ekso manjokmani patimungo tangsalo montri Saha mungwi khoroksa tei sebani khlainaino custody o naharmani yagulo Kwrwngsalo Boxanagarni Oporanjan Das mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaikha crime branch. Kwrwngsalo 11 Mandai BJP mondolni Luaji Chakma bai Sinai kamio kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 28 family ni 91 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma, BJP Janajati Morcha ni achukphang Porimal Debbarma kosong. Koktisal horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa sikla, thwinaini mung Mishuk Nath. Patimung Dharmanagorni Kameshwar amchaini koktwma. Paithago abohai lahar patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Birsa Mundani 150 achaimani salno twiwi haste gwnangwi dalbidal samung bwtang yago naharkha BJP. Phainai 13, 14 tei 15 November salmario dalbidal hangkoro khlaijaknai rally. Kwraksalo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Tangsal horo GB sakhamlongni doctor tei nurse chopropjakmani patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha NCC thanani police. Borokni mung Abhijit Shil tei Abhijit Das. Kwraksalo borokno police remand suli hangkor dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Kwbangmani hati barthamni yagulo Nepalni rescue khlaiwi hasteo tubumani khoroksa umor kasuya siklino Sabrum thanani police. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokno arrest khlaikha Sabrum thanani police. Bini mung Krishna Thakur, tongphai Assamni Kokrajhar amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Lekha swrwngmungni logi logi rwng swrwngnai tei swrwngnai juk song hostelni simino dalbidal social work ni samung bai kwrwngwi mano. Bijapni lekha swrwngmung bai simi mungsa man glak. Knowledge lekha swrwngnani bagwi simi ya. Swrwngmungni value wngkha development tei nation snamnani kaisa hatiyar. Kwraksalo Kakrabon Government Degree College tei Kakrabon D.El.Ed College ni kwtal hostel inauguration khlaimani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hostelni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সরকারি degree college Kakraban এবং 50 আসন বিশিষ্ট ডায়েট কাকরাবনের আনুষ্ঠানিক Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Gumati hangkorni Kakrabono Government Degree College tei Kakrabon D.El.Ed College ni kwtal girls hostel no inauguration khlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, bororokno andani pohoro tisawi tubunani jaijor wngkha swrwngmung. Aboni bagwino tabukni haste haphang swrwngnai tei swrwngnai juksongno swkangmungni lama phunugwi tongo. Swrwngnai tei swrwngnai juksongno kaham swrwngmung rwnani bagwi tabukni haphangni naharmung. Swrwngmungni logi logi swrwngnai tei swrwngnai juksong hostelni simino dalbidal social work bai manjugwi tongnani nango. Textbookni knowledge bai simi tabuk mungsa wngya, knowledge lekha swrwngnani bagwi simiya, swrwngmungni bisingtwi development tei nation snamwi mano hwnwi. অত্যন্ত আনন্দিত যে আজকের কাকরাবনবাসীর জন্য এটা একটা অত্যন্ত আনন্দের দিন, যে অনেক দিনের একটা ইচ্ছে ছিল, বিশেষ করে আপনাদের যে জনপ্রিয় বিধায়ক, উনি বারবার তো এই বিষয়টা নিয়ে আমাদের গোচরে এনেছেন এবং শেষ পর্যন্ত সেই কাজটা আজকে এখানে হলো, তার উদ্বোধন আমাদের হাত দিয়ে এখানে হলো। একটা হিস্টোরি তৈরি হলো এখানে, একটা মাইল ফলক তৈরি হলো। এবং আমরা সবাই জানি যে এর আগেও আমরা 1970 দশকের, 1970-র যদি আমরা কথা বলি, কি অবস্থা ছিল এখানে? শিক্ষার নামে প্রহসন, যারা কমিউনিস্টদের আদর্শে দীক্ষিত হয়ে তৎকালীন সময়ে নকশালি নাম দিয়ে সমস্ত স্কুল কলেজে, আমি জানি না এখানে ওই বয়সের কতজন লোক আছে, কিন্তু আমরা তার শিকার হয়েছি। কখন যে স্কুলের মধ্যে বোমা পড়বে আর কখন যে সেখানে মানুষ এবং স্টুডেন্টস এবং টিচার আহত হবেন এবং মৃত্যুমুখে পতিত হবেন, কেউ জানতো না। এমন একটা অবস্থা ছিল সেখানে। আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, সংগঠনের বিভিন্ন নাম দিয়ে বিদেশি যে চিন্তা ভাবনা, সেগুলোরকে এখানে প্রতিষ্ঠিত করার চেষ্টায় সমস্ত স্কুল কলেজে একটা অরাজকতার একটা অবস্থা করেছিল। আজকে আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির মার্গদর্শনে এবং আমাদের মাননীয় গৃহমন্ত্রীজির চেষ্টায় আজকে আমরা দেখছি এই মাওবাদীদের কিভাবে খতম করতে হয়, সেই চেষ্টা কিন্তু উনি করছেন। এবং আগামী দিন এটাও বলেছেন, আর বেশি দিন নয়, এই মাওবাদীদের এই ভারতবর্ষের যে ভূমি থেকে তাদেরকে পুরোপুরি তাদেরকে এখান থেকে উচ্ছেদ করবে এবং এই চিন্তাধারার যারা মানসিকতা আছে তাদেরকে নির্মূল করার যে স্বপ্ন এবং যে প্রতিজ্ঞা নিয়েছেন সেটা বাস্তবে আমরা দেখতে পাচ্ছি। যে সাধারণ মানুষ থাকতে পারবে না কেউ, অসাধারণ থাকতে হবে। অসাধারণ মানে আমাদের লোক হতে হবে, তবেই তারা মানুষ, তারা ভালো মানুষ। আরে, আমার দলের লোক হতে হবে, কে বলছে আপনাদেরকে? না, আমাদের লোক কিনা? এই যে লালীকরণের যে চিন্তা ভাবনা আমরা দেখেছি, কালকেও এটা করেছে। এবং এখানে ছাত্র যুবককে লেলিয়ে দেওয়া, আন্দোলন করতে হবে, দরকার পড়লে শহীদ হতে হবে। যারা বলছেন, আপনারা কজন শহীদ হয়েছেন? কেন ওনাদেরকে কেঁপিয়ে দিচ্ছেন আপনারা? মানুষ এখন বুঝতে পারছে, চাকরির নামে প্রহসন হয়েছে। 10,323-এর কথা আমরা সবাই জানি, কি অবস্থা করেছিল আমাদের। এখন পর্যন্ত আমাদের এই সরকার আসার পর আমরা 20,000 মতো চাকরি দিয়েছে, কোনো জায়গায় চ্যালেঞ্জ হয়নি। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আজকে আমরা চাইছি যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, একটা সুন্দর একটা পরিবেশের মাধ্যমে আমরা যাতে ত্রিপুরা সুন্দর করতে পারি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির মার্গদর্শনে আমরা কাজ করছি। কোনো কাজ করলেই দেখা যায় এর বিরোধিতা করতে হবে। এখন মাটির পায়ে পা রাখার যে মাটি, সেই মাটি এখন সরে যাচ্ছে ওদের। সেই কারণে এখন মানুষকে একটা বিভ্রান্ত সৃষ্টি করে নানাভাবে চেষ্টা করছে যে কিভাবে বিভ্রান্ত সৃষ্টি করা যায়। আজকে আমাদের ত্রিপুরা যে ঠিকভাবে চলছে, আমাদের প্রায়োরিটি সেক্টর কিন্তু শিক্ষা, আমরা সেইভাবে কাজ করছি। আজকে ত্রিপুরা ঠিকভাবে চলছে বলেই সমস্ত নর্থ ইস্টার্ন জোনে আমরা যে জিএসডিপির ক্ষেত্রে আমরা সেকেন্ড হাইয়েস্ট আমরা ত্রিপুরা আজকে। আজকে যদি আমাদের যে পার ক্যাপিটা ইনকামের কথা বলা হয়, সারা ভারতবর্ষের, সারা নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে আমরা সেকেন্ড হাইয়েস্ট আমরা রয়েছি। আমাদের ত্রিপুরা এখন নীতি আয়োগের মাধ্যমে আমাদেরকে কি ঘোষণা দিয়েছেন, যে front runner state হিসেবে আমাদের ঘোষণা দিয়েছেন বিভিন্ন ক্ষেত্রে, আজকে বিভিন্ন প্যারামিটারে, সেটা পঞ্চায়েতেই হোক, সমস্ত জায়গায় আমাদের পুরস্কৃত করা হচ্ছে। সমস্ত ভারতবর্ষের সমস্ত জায়গায় মাননীয় রাষ্ট্রপতি যে আমাদের পুরস্কৃত করছেন, অর্থাৎ আমরা যে ঠিক দিশায় আমরা চলছি, সেটা কিন্তু আজকে আমরা সেটা প্রমাণ করতে পারছি, বন্ধুগণ। Abo hai kheno kok sanani thangkhe hasteni montri okra teibo sakha Tripura o kwtal college university wngnai haste o teibo phainai salo Tripura haste kaisa education hub wngnai. Narsinghgarh ni TIT no university swnamnani kok uansukjak tongo. Abo hai kheno aswk teibo talbidal koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswkni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha Finance Minister Pranajit Sinha Roy, Higher Education montri Kishore Barman, MLA Jitendra Majumdar, MLA Ranjit Das, Gumoti hangkoni hangkor achukphang Debal Debroy, Higher Education Department ni Secretary Reverend Hemendra Kumar, Higher Education Department Director Anil Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno manjakha juda juda beremni rwngsrwngnairok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eska manjakmani patimungo Tangsalo Mantri Saha mungwi khoroksa fancy baniya khlainaino custody o naharmani yagulo Kwraksalo Boxanagarni Oporanjan Das mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaikha crime branch. Tangsalni yagulo Kwraksalo haino hai Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eska manjakmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokni nogo raid khlaikha crime branch. Bini mung Oporanjan Das, phiyaba nokni kharjak Oporanjan Das. Oro satai kwlaio, lai thangnai 17 October salmario Jirania rail station o 1,07,800 bottle phekjaknai eska manjakmani. Patimungno twi haste gwnangwi nukjakha phla ka phla. A patimungni yagulo kebengnai bodol tei hasteni lukurok talbidal samung tubukha, aboni bagwi paithago hakotor haphangni Home Minister ni dagimung bai patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhornani nangkha crime branch. Chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Agartala Doleshwar amchaini transport baniya khlainai Arun Kumar Ghosh ni nogo raid khlaimani crime branch. Abo hai kheno Rajiv Das Gupta mungwi tei khoroksa borokni nogo bo raid khlaimani crime branch ni anti narcotics team. Phiyaba aboni slai swkangono nokni kharwi thangkha Arun Kumar Ghosh tei Rajiv Das Gupta. Phiyaba paithago Rajiv Das Gupta no phatar hasteni arrest khlaikha crime branch. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak tei khoroknwi borokno arrest khlaimani police. Arun Ghosh no Kolkata ni tei Himanshu Jha no Delhi ni arrest khlaimani crime branch. Borokno hasteo tubui kok sungmani yagulo Mantun Saha mungwi tei khoroksa borokni mung kasawi phaimani koktwma. Abo hai kheno kok sungnani bagwi Mantun Saha no custody naharkha crime branch. Tangsalo custody o naharmani yagulo tei khoroksani mung kasawi phaikha. Abo hai kheno Kraksalo Boxanagar amchaini Oporanjan Das ni nogo raid khlaikha crime branch. Phiyaba nokni kharjak Oporanjan Das tabuk. Abo hai kheno Oporanjan Das no romnani bagwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak crime branch. কদমছড়া একটা লোকেশনে, কদমছড়া বড়মুড়া, সেখানে একজনের বাড়িতে আমরা রেড করি। ওকে তো পাওয়া যায়নি, কিছু অ্যাজ কিছু ইনক্রিমিনেটিং কিছু পাওয়া যায়নি। তো ইনভেস্টিগেশন চলছে। রেডটা হয়েছে under supervision of Tripura Police Crime Branch, STF Tripura R district Sepahijala police. Tabuk sok jora Jirania rail station o waigano kainwi kuplung escort manjakmani patimungo khorok brwino arrest khlaikha crime branch. Abo hai kheno o patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono bo chaitugwi naitugwi tongo tabuk crime branch ni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Kraksalo 11 Mandai BJP mondolni Luaji Chakma bai Sinai kamio kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 28 family ni 91 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma, BJP Janajati Morcha ni achukphang Porimal Debbarma kusong. Bwskango ADC Village Committee chongmari, a chongmari no bwskango tonwi no kami amchaio joining program luajiwi tongo hasteni dalbidal thwngkwrwng bodol. Abo hai kheno salbrumno BJP, Tipra Motha, Congress, CPIM jotono sak sakni bodolno thwng kwrak khlainani bagwi samung bwtang yago naharwi tongo. Abo hai kheno Kraksalo 11 Mondol BJP Mandai ni Luaji Chakma bai Sinai kamio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 28 family ni 91 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni joining pandao kok sakha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Chini Bharatiya Janata Party o, bishesh khai CPIM tei Tipra Mothani onekta leader rok yakarinai tini Bharatiya Janata Party ni banaro happaikha. Aboni bisingo guruttopurno wngkha je CPM ni ekjon elected vice chairman norok nukkhana Biswa Chandra Rupini. Biswa Chandra Rupini bo ekta CPM ni vice chairman tongmani, elected vice chairman tongmani. Bo tini bobo je BJP ni samungno naharwi, Modi Manik Saha jini samungno naharwi nai, bo tini Bharatiya Janata Party ni banaro prai 28 poribar ni 91 voter tini Bharatiya Janata Party o jogdan khaikha. Ebong chini omo biswas tongo, Bharatiya Janata Party ni ekmatro sombhob agami dino chini Tiprasa rokno mwthangna bagwi, agami dino o ADC no sothik bhabe jodi development khaina wngkha khai tabuk Bharatiya Janata Party ni proyojon. Aboni bagwi borok bujikha, CPM khlaiwi others kwbangma dol khlaiwi Tipra Motha, IPFT joto ang borokno chwng khabai khubai lamsogo, ebong chwng agami dino atwi hai kaino norok to jagai jagai nugwi tongo, bahai kai chini borom gwnang Jonojati Kalyan Montri bo jagai jagai thangwi joining khai tongo, chini jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji bo jebabe kwbangma jaga thangwi nai jonosabhani madhyome kwbangma joining khai tongo. To abai kainai agami dino chwng ADC 2026 o chini sorkar achuknai, chwng biswas tongo, jonogon Bharatiya Janata Party ni logi tongo, chwng seibabe no agami dino bo chwng chini borokni bagwi, bishesh khai chini Tiprasa rokni je manthai rokni bagwi chwng samung khlai thangnai. Aswkni panda manjakha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma, BJP Janajati Morcha ni achukphang Porimal Debbarma kusong. Mandai ni simi salsani kokthum Chini Khorang. Kokti sal horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa sikla, thwinaini mung Mishuk Nath. Patimung Dharmanagar ni Kameshwar amchaini koktwma. Paithago abohai lahar patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimung tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal horo Mishuk Nath mungwi khoroksa borok samungni bagwi bini bike bai khe nokni ongkhorwi thangmani koktwma. Abai jorao no Dharmanagar ni Kameshwar gana amchaio lama kinaro bathakjak tongmani khungsa truck malkhung ungkulogo thangwi thutai rwmani koktwma. A patimungo sago dukhu mankha Misuk Nath. Abo hai patimungno nukha hinkhe fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Aboni yagulono patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. গতকালকে মধ্যরাত্রে আনুমানিক 1টা 5 আওয়ার্সে হঠাৎ করে আমাদের এই কন্ট্রোল রুম থেকে একটা কল আসে, কামেশ্বর সঞ্জয় কলোনির রাস্তার ঠিক উল্টো দিকে একটা মারাত্মক অ্যাক্সিডেন্ট হয়। তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি গেলাম, গিয়ে দেখি একটা ছেলে, একটা বাইক রাস্তার মধ্যে পড়েছিল এবং একটা ক্যাজুয়ালিটি, একটা লোক খুব মারাত্মক ইনজুরি অবস্থাতে উনি পড়েছিল রাস্তার মধ্যে। তো ওখানে পিএস স্টাফও ছিলেন, আমাদের থানার ম্যাডাম ছিলেন ওখানে। তো আমরা গেলাম, ক্যাজুয়ালিটিকে রেস্কিউ করলাম এবং ধর্মনগর হসপিটালে শিফট করে দিলাম। তো এখানে দেখলাম একটা লরি, যার number NL 01 L 9382 নাম্বারের লরি একটা স্ট্যান্ডিং পজিশনে রাস্তার বাম দিকে দাঁড়িয়ে ছিল। তো বাইকটা সজোরে এসে পেছন থেকে ধাক্কা মারে, তাতে বাইক রাইডারের খুব সিরিয়াস ইনজুরি হয়। বাইকের নাম্বার হচ্ছে TR 05 B 9683 নাম্বারের বাইকটা। বাইকটা ঠিক ট্রাকের পেছনেই পড়েছিল বাইকটা। আর বাইকের পাশেই এই আমাদের যে ক্যাজুয়ালিটি, উনি পড়েছিল মারাত্মক ইনজুরি অবস্থাতে। তো এই ওনার নাম হচ্ছে, বাইক রাইডারের নাম হচ্ছে মিশুক নাথ, বয়স 22 বছর। এটাও আজকে সকালে জানতে পারলাম পিএস থেকে, নামটা জানতে পেরেছি। তো ওনাকে শিফট করার পর আজকে খবর পেলাম, পিএসে ফোন করেছিলাম, তো ওরা বললেন উনি নাকি মারা গেছেন। Aboni yagulono twlangjakha Dharmanagar hakhor sakham nogo a sago dukhu manaino. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikha hinkhe sakham nokni saknani thwikani saka bono. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe nokni borokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhamung. Bureau Report, Chini Khorang. Birsa Mundani 150 achaimani salno twiwi haste gwnangwi dalbidal samung bwtang yago naharkha BJP. Phainai 13, 14 tei 15 November salmario dalbidal hangkoro khlaijaknai rally. Kwraksalo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlai o kokno saka BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Aswkni kokthum pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma saka, Birsa Mundani 150 achaimani salno twiwi dalbidal samung bwtang yago naharkha BJP. Aboni bagwino phainai 13, 14, 15 November salmario khlaijaknai hangkor beremni rally. Abo haikheno 15 November salmario khlaijaknai Rajakhor Agulio kaisa kotor rally. A rally o manjaknai hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Asalni rally Umakanto School bwskangni simi chengwi Rabindra Bhavan bwskango phaiwi mwthangjaknai. Kwraksalo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno saka BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Belai belai hambai. Chwng phainai 15 tarikho Bhagwan Birsa Mundani je 150tomo bini achaima salno naharwi je Jonojati Gaurav Divas hisabe chini Bharat ha kotorni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ebong chini Bharatiya Janata Party ni hoite bibhinno kormosuchi rijak kha. Abono naharwino chini thangnai 1 tarikho chini Rajyo Pradesh Karjaloyo ek kormosala wngkha. Aboni pasapasi protekta district o bo chini 5 tarikho obono tei prostuti boithok ebong kormosala wngkha. Tabuk chwng phainai 13, 14, 15 o tin dino chini bibhinno kormosuchi rijak tongo, jemon chini protekta district o 13, 14, 15 o tin dino kaisa jaga mela wngnai, kaisa jaga rally wngnai, je jaga ni simi rally wngnai, o jaga no thangwi nai, o rally somapto wngma pore kaisa hall sobha ba open sobha, ei rokom bhabe chini karjokorom najak tongo. Aboni pasapasi chini je chamung, kanmung, chumung, abono teibo je kaisa festival protekta district o abo already songchajaknai. Aboni pasapasi bishesh khai chini Tiprasarokni bisingo jara lekha swinai ba somajpoti rok, ba chini dophano twi tongnai rok, aboni pasapasi jara Rashtrapati Puraskar mankha, borokno chwng sonmanona rinani program norok miya nukha na chini je kaisa trust ni madhyome abo program khaijak kha, aro chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri theke romwi, chini rajyoni jonojati kolyan montri theke romwi, chini president se romwi joto uposthit tongkha jagao. Hwnkhe abo haino teibo kwbangma jagao protekta district o o program songchajaknai. Aboni pasapasi je phainai 15 tarikho, bishesh khai o Jonojati Gaurav Divas ni dino Protekta district o chini kaisa je shobhajatra, aboni pasapasi jebhabe chini Khumulwngo sorkari bhabe program wngwi tongo. O sorkari program o to norok nuknai obossoi sorkari bhabe abo program wngwi tongo. Hai phano chwng jotono koboknai o sorkari program o nini ani hiya kwrwi o dino Jonojati Gourav Divos. Abo chini kaisa jara chwng Tiprasa ba jara Adibasi joto o dino o jaga phai participate khaina bagwi ang norokno request khainai. Abo sorkari program, abo jotoni program, jotoni bagwino o program. Kaisa chini khungthai bara rokni o dino aswk Jonojati Gourav Divos hisebe ba chini jara chwng jonojati hinjaknai rokno sonman rwui chini Bharat ha kotorni Pradhan Mantri Narendra Modi ji. Aboni bagwi ang norokno bo koboknai o dino phai manjana bagwi. Sir, koitan simi rok se program chengjaknai kisa time sa? Abo sorkari schedule abo ang to party ni hwnkhe to saimaya hai phano. Sorkari bhabe abo borok pore norokno hoito paper ba ad rogo rikha khe hoito nukjaknai. Chwng abo tabuk sorkari decision to chwngbo saimaya, borokni mote borok jokhon sorkari circular rinai, chwng serokom bhabe participate khainai ta. Abono karwi bo sajakha Janajati Socialist rokno borom yapharjaknai hwnwi. Aswk BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma ni logi o manjakha BJP ni media in charge Sunil Sarkar. Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum chini khorang. Tangsal horo GB sakhamnokni doctor tei nurse chopropjakmani patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha NCC thanani police. Borokni mung Abhijit Shil tei Abhijit Das. Kwraksalo borokno police remand swnwi Hangko Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha khoroksa patient ni nokni bororok doctor tei nurse no khuk hamya samani yagulo chopropmani hwnwi. Abohai patimungni yagulo NCC thanao khlaijakha FIR. GB sakhamnokni bwkhaktwi. Abohai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi khoroknwino arrest khlaikha police. Borokni mung Abhijit Shil tei Abhijit Das. Borokni tongthaino Kakrabon amchaio. GB hospital থেকে আমাদের কাছে একটা এফআইআর করা হয় যে 10/11/2025 মিডনাইটে একজন রুগীর আত্মীয় স্বজন কতিপয় ডক্টর এবং নার্সের সঙ্গে খারাপ ব্যবহার করে এবং তাদেরকে ফিজিক্যালি অ্যাসাল্ট করে। তো সেই অভিযোগের ভিত্তিতে আমরা একটা এফআইআর রেজিস্টার করি এবং তদন্তের প্রক্রিয়ায় দুজনকে আইডেন্টিফাই করা হয় এবং দুজনকে আমরা গ্রেপ্তার করি এবং তাদের কাছে রিমান্ড চেয়ে আমরা কোর্টে প্রেরণ করব। তাদের নাম অভিজিৎ শীল এবং অভিজিৎ দাস, বাড়ি কাকরাবন। মূলত দুজনের বিরুদ্ধে কি অভিযোগ? এই তো তারা এই ডক্টর এবং নার্সের সঙ্গে মিসবিহেভ করেছে এবং তাদেরকে ফিজিক্যালি অ্যাসাল্ট করেছে। কোন ওয়ার্ডে হয়েছিল ঘটনা এবং female medicine word, GB hospital. কেন করেছিল, কিছু কি পাওয়া গেছে? হুইল চেয়ার নিয়ে প্রথমে কথা কাটাকাটি হয়েছিল, পরবর্তীতে সেটা হাতাহাতিতে রূপ নেয়। Kwraksalo police remand sanwi Hangko Dorbar nogo tisakha borokno. Abohai kheno tabuk patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum chini khorang. Kwbangmani hati barthamni yagulo Nepalni rescue khlaiwi hasteo tubumani khoroksa umor kasuya siklino Sabrum thanani police. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokno arrest khlaikha Sabrum thanani police. Bini mung Krishna Thakur, tongthai Assamni Kokrajhar amchaio. Kidnapping case ni patimungo kwrwngjak tongnaino romnani thangwi kaham manmari mankha Sabrum thanani police. Patimungno twiwi Sabrum thanani SDPO sakha, Sabrum thanao kaisa kidnapping case register wngmani 21st October salmario. A patimungni koksilsamung mankha hwnkhe patimungno twiwi police chaitugwi naitugmungo ongkhormani. Puila a siklini bara nogo thangwi investigation khlaikha. Aboni yagulo CCTV footage naiwi saimankha, umor kasuya sikli train bai khe phatar hasteo thangmani hwnwi. Aboni yagulono mobile phone number trace khlaiwi saimankha, a sikli hakotorni border ayang narni Nepal hao hwnwi. Aboni yagulo police ni kaisa team patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi 9 November salmario a siklino hasteo tubui phaikha police. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai Krishna Thakurno Assam Kokrajharni arrest khlaikha Sabrum thanani police. তদন্তে, প্রাথমিক তদন্তে দেখা গেছে যে 19 তারিখে মেয়েটা সকালবেলা 6টা 10-এ ঘর থেকে, ভাড়া ঘর থেকে বেরিয়েছে, বের হয়ে একটা অটো ধরে রেল স্টেশনে গেছে। অতটুকুই ছিল এবং মেয়েটার কোনো কমিউনিকেশন তখন স্টপ ছিল, phone switch off ছিল। তারপরে আমরা ইনভেস্টিগেশনে, তদন্তের সময় দেখি যে একটা মেয়েটার কাছে, মেয়েটার নোটবুকের মধ্যে একটা সাসপেক্টেড নাম্বার আমরা পাই। সেই সাসপেক্টেড নাম্বারের পরিপ্রেক্ষিতে আমাদের যে সাইবার সেলের সাহায্য নিয়ে আমরা তার এলবিএস এবং সিডিআর এগুলি বের করতে থাকি। তো বের করার সময় দেখা গেছে যে তার, ওই ছেলেটা 19 তারিখে, মানে ওই নাম্বারটা 19 তারিখে আগরতলাতে ছিল, তারপরে আসাম, তারপরে বিহার, তারপরে উত্তরপ্রদেশ, ইভেন নেপালের কাছাকাছি ওইদিকে। তারপরে আবার কিছুদিন পরে দেখা গেল মধ্যপ্রদেশ, মধ্যপ্রদেশের পরে, কি বলে, ছত্তিশগড়, এই বিভিন্ন জায়গাতে এটা দেখাচ্ছিল, মুভিং দেখাচ্ছিল। তো last of all গত 5 তারিখে, গত 5 তারিখে আমরা তার লোকেশন ট্র্যাক করি ইয়েতে, কোকরাঝার ডিস্ট্রিক্টের গোসাইগঞ্জ পুলিশ স্টেশনের আন্ডারে। তো এখান থেকে এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে কিন্তু আমাদের এসপি সাহেব সবসময় আমাদের সঙ্গে ছিলেন। এসপি সাহেব প্লাস ওইখানে অ্যাডিশনাল এসপি, তারপরে আমাদের ডিস্ট্রিক্টে একজন এএসপি ছিলেন বিশাল কুমার, ওনারাও কিন্তু আমাদেরকে সবসময় মনিটর করছেন এবং কমিউনিকেশনে সম্পূর্ণ সাহায্য আমাদের করছেন এবং মনিটরে আমরা ওইখানে তাকে ডিটেইন করতে পারি। গোসাইগঞ্জ পুলিশ স্টেশনের মাধ্যমে তাকে ওইখানে ডিটেইন করা হয়। তো এখান থেকে আমাদের ইনভেস্টিগেশন টিম পাঠাই, পাঠানোর পরে সেখানে তাকে ইন্টারোগেশন করা হয়। ইন্টারোগেশনে ওই ছেলেটা তখন স্বীকার করে যে সেই, এই যে মিসিং নাবালিকা মেয়েটাকে সে নিয়ে গিয়েছিল 19 তারিখে, এবং সে বলছিল যে তাকে নাকি নেপালে তাদের, তার স্টেপ মাদার আছে ওইখানে, তার ভাই বোন আছে ওইখানে রেখেছে। তো আমরা যে কোনোভাবেই তাকে আমরা নেপাল থেকে ওই মেয়েটাকে ওইখান থেকে আমরা উদ্ধার করে, তারপরে গত 9/11/2025 তারিখ আমরা আমাদের সাবরুমে মেয়েটাকে নিয়ে আসতে পারি। আর ছেলেটাকে আমরা ওইখানে ট্রানজিট ওয়ারেন্ট করে তারপরে আমাদের এখানে নিয়ে আসছি। এখন আমাদের কাস্টডিতে আছে, ইন্টারোগেশন, আজকে তাকে কোর্টে প্রডিউস করা হবে। তো সেই ক্ষেত্রে এই যে আমাদের পুলিশের যে ওয়ার্ক এবং টিম ওয়ার্ক ছিল, সেখানে এসপি সাহেব time to time আমাদেরকে মনিটর করেছেন, অ্যাডিশনাল এসপি এবং এএসপি বিশাল কুমার সাহেব মনিটর করেছেন। আমিও সঙ্গে ছিলাম, আমি এবং ওসি সাহেব বা ইনভেস্টিগেটিং অফিসার যিনি ছিলেন, তো সবাই আমরা যৌথ প্রচেষ্টায়, ইভেন আমাদের যে পিএইচকিউ থেকেও আমাদেরকে যখনই যা আমরা চাইছি, যেমন আমরা তড়িঘড়ি যাইতে লাগে কোকরাঝারে ডিস্ট্রিক্টে, সেগুলি আমাদেরকে time to time ওইখান থেকে মনিটর করেছেন এবং পারমিশন দিয়েছেন, যে কারণে আমরা সাকসেসফুলি মেয়েটাকে অল্প কিছুদিনের মধ্যেই রিকভারি করে আনতে পেরেছি এবং সাথে যে নাকি যার সঙ্গে গিয়েছিল এবং যে নাকি নিয়েছিল প্রলোভিত করে তাকে, তাকেও আমরা ডিটেইন করতে পেরেছি। Abo hai kheno SDPO Nityananda Sarkar saka abo hai kaham manmari manthani chubachu khlaikha Hangkor SP Maria Krishna, ASP Bishal Kumar, OC Opo Das no khoboi tei kubun police bahini rok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. iCareer, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Lekha swrwngmungni logi logi rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song hostelni simino talbidal teacher workni samung bai kwrwngwi mano. Bijapni lekha swrwngmung bai simi mungsa man glak. Knowledge lekha swrwngnani bagwi simi ya. Swrwngmungni value wngkha development tei nation swnammani kaisa hatiyar. Kwrwngsulo Kakrabon Government Degree College tei Kakrabon D.El.Ed College ni kwtal hostel inauguration khlaimani pandao kok sanai thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Manik Saha. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung ekso manjakmani patimungo Tangsulo manwirok sahamung bai khoroksa tei chebani khlainino custody o naharmani yagulo Kwrwngsulo Boxonogorni Oporanjan Das mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaikha crime branch. Kwrwngsulo 11 Mandai BJP mondolni Luaji Chakma bai Sinai kamio kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 28 family ni 91 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak songwi naharkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma, BJP Janajati Morcha ni achukphang Porimol Debbarma kosong. Kokti sal horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa sikla, thwinaini mung Misuk Nath. Patimung Dharmanagorni Commissioner amchaini koktwma. Paithago abohai lahar patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Birsa Munda ni 150 achaimani salno twiwi haste gwnangwi dalbidal samung bwtang yago naharkha BJP. Phainai 13, 14 tei 15 November salmario dalbidal hangkoro khlaijaknai rally. Kwrwngsulo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Tangsal horo GB sakhamlongni doctor tei nurse chopropjakmani patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha MCC thanani police. Borokni mung Abhijit Shil tei Abhijit Das. Kwrwngsalo borokno police remand swnwi hangkor dorbar nogo tisakha MCC thanani police. Kwmamani hati barthamni yagulo Nepalni rescue khlaiwi hasteo tubumani khoroksa umor kasuya siklino Sabrum thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokno arrest khlaikha Sabrum thanani police. Bini mung Krishna Thakur, tongphai Assamni Kokrajhar amchaio. Tabuk koktwma sukrubui. Tangsal horo nok nukhungo kesa kerong wnglaimani patimungno twiwi bwsai baino bokhorok phatirwi botok khlaijakha bihik. Mung Mamon Debnath, aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha sakhamnogo. Paithago refer khlai rohorjakha Kulai sakhamnogo. Haino hai nok nukhungo kesa kerong wnglaimani patimungo bwsai bai botok khlaijakha bihik. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Komolpur bwkhakseni Mayasuri Ponchayat Ramdurlobpur amchaini tongnai Liton Debnani bwsani birthday tongmani. Program paimani yagulo kaisa patimungno twiwi bwsai achomsa bihikno botok khlaimani koktwma. A patimungno twi Litonni bupha mana khlainani thangwi sago dukhu mankha. Patimungni yagulo khoroknwino twlangjakha sakhamnogo. ঘটনা তো দাদা কইতে পারতাম না, আমি ঘটনাস্থলে আসলাম না। আমি চিল্লাচিল্লি শুনে সেটা আমি বাড়ির থেকে বাইরেছি। বাড়ানোর পরে বাইরে দেখছি রাস্তার মধ্যে চিল্লাচিল্লি করতেছে। কোথায়, কোথায়? ঘটনাটা কোথায়? ঘটনার ঘরের ভিতরে, তারার ঘরের ভিতরে। আপনাদের বাসা কোথায়? আমার বাসাও তাইনের বাড়ির সাথে। আপনার বাসা কোথায়? মায়াসুরি, রামদুল্লাপুর। আর ওনার বাসা? এক জায়গাতেই। মানে পাশাপাশি বাড়ি? পাশাপাশি। হ্যাঁ, কি হয়েছে? কি জানতে পারলেন এখন পর্যন্ত? এখন পর্যন্ত তো স্বামী স্ত্রীর মধ্যে কি ঝগড়াঝাটি হইতাছে, এটা তো আমি জানি না দাদা। তবে আমি যতটুকু জানতে পারলাম, তারা স্বামী স্ত্রীর মধ্যে দ্বন্দ্ব হইছে, কাজিয়া কাঙ্গাল হইছে। তারার বাড়ি আজকে বার্থডে পার্টি আসলো। কার বার্থডে? আমার ভাইপো আর আমার ভাইজি। দুজনেরই জমজ তারা। দুজনের বার্থডে অনুষ্ঠান আসলো, বার্থডে অনুষ্ঠানের মধ্যে খাওয়া দাওয়া মোটামুটি শেষের পথে তারা স্বামী স্ত্রী করো, শ্বশুর মশাইও আছে, শ্বশুর মশাইর উপরেও শুনছি অ্যাটাক করছে ভাইয়ে, মা আটকাইতে গেছে বৌমারে, তখন বুড়া বেটার উপর হাত তুলছে। আমার ছেলেরা আসলো বার্থডের মধ্যে, তারা খাওয়া দাওয়া করে মোটামুটি। শ্বশুর মশাই কেন আক্রমণ করেছে জানেন কি? শ্বশুর মশাই আটকাইতে গেছে বউরে। কি কারণে? ওই ছেলে বউরে মারে দিকা। মানে ওনার মেয়েকে মারছে, তাই আর কি। মেয়ে না, তাইনের বৌমারে, ছেলের বউরে। মানে শ্বশুর মশাই? হ্যাঁ, মানে বউয়ের বাবা, শ্বশুর মশাই কথা বলছে। তো শ্বশুর মশাই আটকানি গেছে, পরে বুড়া বেটারও উপরে হাত তুলছে। শুনছি। ওখানে আমি তো তখন দাদা, আমি সব ঘটনার সামনাসামনি নাই, আর রাত্র ওখানে। ছেলের নাম কি? ছেলের নাম লিটন দেবনাথ। বাসা কোথায়? মায়াসুরি। সে কি করে? আগে নার্সিং করতো, নার্সিং এর একটা চাকরি করতো। কোথায়? কলকাতা। এখন কোথায় আছে? এখন বাড়িতেই আছে। Paithago sakhamnogo thangwi sogwikha hwnkhe no examine khlaiwi loge loge no refer khlai rohorjakha Kolai sakhamnogo. Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Tangsal phungo Bishalgarhni SDPO Bikash Sendreni twidulmung bai Bishalgarh thanani police, TSR, BSF, Charilam Forest Department, 14 Battalion Women's TSR jawan tei CRPF ni joint operation khlaiwi Bishalgarh thana Bongsibari amchaio 25 plot ni 55,000 side buphang destroy khlaikha police. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Huijak koktwma manjak tongmani hai kheno aswk Bishalgarh thanani Bongsibari amchai raid khlaimani police. Patimungno twiwi Bishalgarhni SDPO sakha, Bishalgarh bwkhaksa area o abo hai teibo kwbang kok sidi bagan tongo. A bagan bo phainai salo destroy khlaijaknai. Aswk jotoi 25 plot ni 55,000 sidi buphang destroy khlaijakha hwnwi. कि विशालगढ़ police station के अंडर में बंसीवाड़ी एक एरिया है, जहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में गांजा प्लांटेशन किया जा रहा है। तो उसी को लेकर के एक रेड प्लान किया था, जिसमें पुलिस के साथ साथ में टीएसआर, सीआरपीएफ और BSF, forest department सभी के कोलैबोरेशन से इस ऑपरेशन को अंजाम दिया गया। तो अभी सुबह 5 बजे के अराउंड हम लोग ने उस चीज़ के लिए मार्च किया था और काफ़ी मशक्क़त करके काफ़ी कुछ गांजा प्लांटेशन को डिस्ट्रॉय किया है। इसमें अप्रॉक्स 100 से ज़्यादा हम फोर्स लेके गए थे, ताकि किसी भी तरह की कोई इंसिडेंट ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हम गांजा प्लांटेशन को डिस्ट्रॉय कर सकें। अभी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और बाकी जो भी फोर्स है, उसके एक एस्टिमेट के according approx 25 plots destroy किए हैं, जिसमें एक रफ आइडिया है कि 55,000 प्लांट्स डिस्ट्रॉय किए होंगे। Aswkni joint operation o manjakha BSF, Charilam Forest Department, 14 Battalion Women's TSR jawan, CRPF tei Bishalgarh thanani police. Phainai salo bo abohai saktharmung naharjaknai Bishalgarh thanani police hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Rajakhor aguli Shahid Bhagat Singh Youth Hostel o 15 NCC batch ni salchini bagwi chengjakmani Yuba Apada Mitra training. Kwrak salo paithak pandani bisingtwi training khlainairokno yapharjakha sokat. NCC wngkha joto youth rokni bagwi nangkukmani kaisa camp. Salchini bagwi khlaijakmani o camp o rwngsrwngnairok participate khlaikha. Abo hai kheno asalni pandao kuchuk beremni officers rok siklarokno teibo swkangwi tlangnani kok sakha. सब स्टूडेंट्स हैं, उन सबको पहले बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस देना चाहूँगा और thank you भी बोलना चाहूँगा। वो इसलिए कि कॉन्ग्रेचुलेशंस ये है कि आप 10 दिन की जो ट्रेनिंग कर रहे थे, वो काफ़ी रिगरस ट्रेनिंग थी और more than that क्या है, वो हमारे लिए जो मेरे डिपार्टमेंट जो मैं देखता हूँ और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग थी और उसको आपने कंप्लीट किया। और साथ में ये इसलिए कॉन्ग्रेचुलेट भी करना चाहूँगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग थी और बहुत बड़ी स्किल है। मुझे सिर्फ डिजास्टर जो यहाँ पर होगा, कहीं पर इस राज्य में होगा, वहाँ नहीं यूज होगी, वो आपके लिए लाइफ स्किल की तरह काम करेगी। कभी भी कहीं भी जरूरत पड़ सकती है और वो निश्चित तौर से आप उसको यूज करेंगे। और यहाँ पर जो मंच में हमारे सामने जो उपस्थित हैं, बहुत सारे कर्नल्स हैं, कर्नल समीर हैं, बजवा जी हैं और साथ में मेरे कुलीग हैं, नीरज हैं, विवेक जी हैं, उनके साथ हम लोग का मतलब रेगुलर इंटरेक्शन रहता है, हम लोग का काम रहता है। और मैं आप सबको मतलब स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से और मतलब अपने डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि आपने समय निकाला, इस ट्रेनिंग में आए। और ये ट्रेनिंग जो यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, जो यहाँ पर आए हुए हैं, उनके लिए बहुत बहुत बड़ा एक पड़ाव होता है, क्योंकि वो जब यहाँ से ट्रेनिंग से गए होंगे, ये 10 दिन का जो ट्रेनिंग है जिसमें आपदा मित्र की उनको एक टैग, मतलब एक रिकॉग्निशन मिला, उसको लेकर जाएंगे। वो हमारे जो डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी हूँ, और वो जब ये फील्ड में जाते हैं तो ना सिर्फ हमारे लिए एसेट का काम करते हैं, but more than वो हमारे स्पोक्स पर्सन का काम करते हैं। और वो सिर्फ एनसीसी के स्पोक्स पर्सन नहीं, इवन हमारे स्टेट गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन हैं, क्योंकि ये ट्रेनिंग है दोनों एनसीसी और disaster management department के कोलैबोरेशन से हुई है। और जब मैं इस चीज़ को समझता हूँ तो मैं हमेशा सोचता हूँ कि एक्चुअली ये बात ये नहीं कि किस डिपार्टमेंट ने ट्रेनिंग किया है, बात ये कि एनसीसी एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो मतलब कितने डिकेड से देश की सर्विस में लगा हुआ है और निस्वार्थ भाव से, कोई उसमें उसके किसी बच्चे का स्वार्थ नहीं होता। और इस एज पे वो लोग काम करते हैं, इस एज पे जबकि बहुत बार होता है पेरेंट्स का प्रेशर रहता है कि भाई स्कूलिंग करना है, आप स्कूल पे ध्यान दीजिए, पता नहीं इससे कोई फायदा होगा कि नहीं। ऑफ कोर्स बहुत सारे आप में से, I am sure, कुछ लोग आर्मी ज्वाइन करेंगे, कुछ लोग paramilitary forces join करेंगे, कुछ state police force join करेंगे, कुछ गवर्नमेंट में ज्वाइन करेंगे, मेरा मतलब कुछ सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में ज्वाइन करेंगे। बट उसके बावजूद भी बहुत बार बहुत पेरेंट्स को लगता है कि पता नहीं इससे कुछ फायदा होगा कि नहीं। एनसीसी क्लास शुरू कर। एनसीसी क्लास शुरू कर। Rajakhor agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Tangsal horo Delhi o explosion wngmani yagulo Amtuli naka point o saktharwi malkhung checking o achukha Tripura Police. ডিকি খুলে রাখা থাকবে। Aswk Rajakhor aguli o hapnai joto chikon kotor malkhungno checking khlaijakha, abo hai kheno phengmung tei juda juda patimung sitra patiwi tongmani no kasunani bagwino aswk saktharwi checking o achukha Tripura Police. Phaini salo kotor patimung sitra patiya twi khe abo hai saktharmung naharkha Tripura Police. আসলে আমাদের যে নাকা চেকিং, আমাদের রিয়ার এবং ফ্রন্ট দুইটাই নাকা আছে। এখানে আমাদের প্রতিনিয়তই নাকা চেকিং আমাদের চলছে, round the clock, এবং যাতে করে কোনো ধরনের ফার্দার যাতে কোনো ধরনের ইনসিডেন্ট যাতে না হয় এই এলাকা দিয়ে, এবং কোনো যাতে অবৈধ জিনিসপত্র না যেতে পারে, তার জন্য আমরা এখানে চেকিং করছি। প্রত্যেকটা গাড়িকে আমরা প্রপারলি চেকিং করছি। শহরের মূল প্রবেশদ্বার আপনার থানা, রাত প্রায় গভীর রাত হয়ে গেছে, এখনো চেকিং চলছে, মানে কি বলবেন? না, আমাদের এখানে চেকিং প্রত্যেক দিনেই রাত্রে থেকে, রাত্রে মানে সকাল পর্যন্ত আমাদের এখানে কন্টিনিউ চেকিং চলে এবং এটা আগামী দিনেও চলতে থাকবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksalo Doctor B R Ambedkar Vidya Bhavan Hall nogo 13 Pratapgarh Mandal ni Luachi Chakma bai khlaijakha BJP ni organizational meeting. Manjakha BJP Sodor District Urban Area Committee President Osim Bhattacharjee, AMC Mayor MLA Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dutta, Mandal President Swapna Das akosong. Phainai salo Pratapgarh amchaino swkangwi tlangnani bagwi board achukphang, ward achukphang, mondol committee no khobwi kaisa nangkukmani panda khlaijakha. A pandani bisingtwi borokni sanmung humungno twi sajakha koklam. আজকে আমাদের 13 প্রতাপগড় মণ্ডলের উদ্যোগে সাংগঠনিক বৈঠক। এই বৈঠকে বুথ সভাপতি, শক্তি কেন্দ্রের প্রমুখ, ওয়ার্ড সভাপতি, মণ্ডল কমিটি, মোর্চার সভাপতি, কমিটি, 13 প্রতাপগড় মণ্ডল থেকে রাজ্য, জেলা যারা রয়েছেন, গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্বপ্রাপ্ত যারা রয়েছেন পার্টির, তাদেরকে নিয়ে আজকে সাংগঠনিক মিটিং। আগামী দিন প্রতাপগড় মণ্ডলের সাংগঠনিক শ্রীবৃদ্ধি আরও কীভাবে অধিক থেকে অধিকতর করা যায়, আমাদের 61খানা বুথ রয়েছে, প্রত্যেকটা বুথের দিকে অধিক গুরুত্ব আরোপ করে বুথগুলিকে কীভাবে এক বুথ শক্তিশালী বুথে পরিণত করা যায়, তার জন্যই আজকের এই গুরুত্বপূর্ণ সাংগঠনিক বৈঠক। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksalo Boxanagar Press Club ni Luachi Chakma bai khlaijakha Swachh Bharat Abhiyan panda. Manjakha Boxanagar Press Club ni tangphang achukphangno khobwi kubun adongrok. Abono twino aswk Boxanagar ni juda juda thaio khlaijakha tang bwtang. Aswk Boxanagar Chomoni thana bazar tei juda juda thaio thangwi sabai khlaijakha hinwi sakha Boxanagar Press Club ni khoroksa adong. আজকে বক্সনগর প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে আমরা বক্সনগরের বিভিন্ন চৌমুহনী, থানা এবং রাস্তার বিভিন্ন ঘাট পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন করছি। তার মূল কারণ একটাই, পরিবেশ সুস্থ রাখো, ভালো থাকো, ভাতের মতো বাঁচতে হলে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন থাকো। এটাই হচ্ছে আমাদের মোদিজির সাকার এবং স্বপ্ন। সেই স্বপ্নকে সামনে রেখে আমরা সামাজিক বিভিন্ন কাজকর্ম এগিয়ে যাব, আগামী দিনও করব। এই বলে আমাদের বক্সনগর প্রেস ক্লাবের বদ্ধপরিকর এবং অঙ্গীকারবদ্ধ। নমস্কার। Swnamrani simi Musrapni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi naitongdi norok chini khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Grand Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Grand Lychee, Grand Lychee, Grand Lychee Drink. Grand Lychee Drink, refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osha mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a